Sugaton matusuruan ni huri Epesus ondo hata ni nama niop bitang na pitui isiamunna na magdalan di hola kula ni papalituan na pitui huboto do akaulan mo do pakukulan mo go di habengeton mo nasota patahun tau ko akapang jahat di jadi hodo akan nama dok apostol nasida hapedang natutu pagkapat kuno nasida cupako na bengit ni go hadoho na maksi taunon doho ala ni go aho dang magnaloja ho ale adong do pakurang ini go hakuli ho ima nau tinadikon mo holong ni go ha na ima nau tinadikon mo holong ni go ham na dimulanai ote pagati-hation ma hatinggalan mi pauba magoham ulaon mo aka ulaon mo na pagjului iasui Roma mandapotoko manunggalikon pagpalituan misyaninganan na ang goso di pauba ho roham aleodo hasurungan mo diasogohoko do ulaon ni alak ni Nikolaus aupe huasogoho doi ditangihon na mapenggol ma na nidok nito di itu akahuria namo nangima bai noku mangatong pagbui ni hau hanguluan na di paradiso ni dikata sugaton ma tusuruan ni hurias mirna ondo hata ni pagjolo puhut pagpudi nau mate na jolo gabe manguru huboto do hapoksuhonmu dohot hapogosomu alai namu gadoho huboto nang pangisahiyon ni akan namadok jahudi nasida hapedang natutu punguan ni sibulis tu nasida unang habiyahon akas hapoksuhon na naenggo dabuon ni sibulis madebas yan hamu tu bagasan horongan asa tarujun hamu gabe tasos mahamu sapudua gileleng na sebukju maho kasi rasa mate dungi lehonoku matuho tupal hangoluani ditangihon nama penggol ma na didok ni todii tu akahuria dang mahua namonangi baenoni hamatian na paduaroni sugaton ma tusuruan ni huria Pergamos odo hata ni nama niop podang sidua babanata jomi huboto ingananmu magtonokon habangsa ni sibulisi jadi nam haksi ho doho di goahu dang disuadao ko hapoksiaon diau nang uju diaka arin di Antipas sitidangiku haposani gabe di pusa do ibana di tonga-tonga muna dinganan ni sibolisi aliadong do sauti pakurangin ni rohaku diho dang nadong do di tonga-tonga muna akan namangoloi poda ni Sibiliam na mangajari si balas mambedeng gasip di jolo ni halak Israel ima na mangaton na pinilihon tubegu dohot na magmainan suang-songoni adong di tonga-tongamu akan na masitioban tu poda ni halak Nikolaus pauba magoham ia soi magira maauro magmusu dopak nasida magiti-giti podang ni pamangaku ditangion na magpinggol ma na didok ni tondi itu akahuria tu namonangi malehonoku si panganon mana na bunii cala lehonoku tu iba na batu na saksak dohot kuau na ibaru na sinorat tu atas batui nasobinoto ni manangise ia sohola na macalosa sugaton ma tusuruan ni huria tia-tira ondo hata ni anak ni Dewata na magmata songon nala ni api calapat na tudos tu haksa huboto do akaulaon mo dohot holong ni roham dohot hapoksiaon mo ho di pakobasion mo nang bengit ni roham huboto gumodang do ulo aku pakpudi sian akan apak joloi alayo do pakurangi ni rohaku diho di pasobuho do opogu Isabel na mandok panuwigang ibana gabe diajari jala dililuwon do akan naposoku asa magmainan na sida jala mangaton na pinilihon tubegu nunga upagajang niya narina asa paubaw na rohana aledang uli ba na paubawon rohana tumadikon pagmainon nai dabuak kumaiba na tu bagasan pagsahiton songoniya kadongan na pangalakop tu bagasan hapok suhon gulang iya sori pauba rohana tumadikon inulanai los kagi honok kuma aka nakon na asam mati
asa riboto sa luhut huria au do sido do ate dohot koha jala lehono kutu ganup hamu hobbak tunani ulanabe lai tu hamu akan atading ditia tiga tunasa naso upeo poda odeng akan naso boto ha homio nisi burisi songonani dok nasida tu hamu do didok dang apeodok kupan dok doki nyasing tu hamu asa malitiop hamu na dihamui pai magoau dinamonangi anggo digadoti ulaku sahat go di ujung lionok mahua semangkomkomi akka pagbigu pagmahanona manasida makite-hite tukut busi mangagosak nasida higa hudot tanu songon naung hujalo sian damang leonoku matuibana bitang si bayas ditangyo nama pinggol mana didok nito di itu akka huria.